Hi everyone, this is Captain Niklaus speaking. Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie w takim nietypowym trochę materiale. Dlaczego nietypowym? Bo będziemy w nim ubierać choinkę albo dekorować Christbaum, tak bardziej po śląsku, jak to się mówi. Żebyście tu dobrze wszystko widzieli, to ja Wam zrobię o tak, elegancko. A może nawet tak. Mam taką. Myślałem w sumie, że taka styknie, ale potem stwierdziłem, że pod taki malutki Christbaum to dzieciątko prezentów fajnych raczej nie przyniesie. Także trzeba coś tutaj większego ubrać. Ja miałem przeważnie przez długie lata miałem choinkę prawdziwą. Na ten fokus tak żywą, jak to się mówi. Ale wiecie, to potem są problemy. Trzeba sprzątać. Trzeba studować. A z taką nie. Jest wygodnie, szybko i elegancko. A jestem ciekaw, jak tam u Was właśnie. Czy u Was, moi drodzy, w domach choinka żywa, czy choinka sztuczna? Dajcie znać. Dobra. To się jakoś tutaj... To się coś tu się jakoś... Dobra. Zaczynamy od tak zwanej... Jedni wolą tak zwaną szpicę, inni gwiazdę. I to, moi drodzy, po prostu tak. Prawda, nasadzamy. Trochę za ciężka. Trochę niewyważona. Ale jak to się tu przywiąże, będzie dobrze. A czy to w ogóle działa? Trzeba to podpiąć. Zobaczyć. Kurde. Ulala. Cała dyskoteka, powiem Wam. Dobra. To się jakoś wymyśli, żeby to się trzymało. To się przywiąże, to się obwiąże. To dobre będzie. Dobra, to jest detal. I właśnie, co wieszacie, moi drodzy? Lampki, nie lampki, bombki, czy może kety tak zwane, albo inaczej łańcuchy. Ja tak raczej skromnie, bez szału takiego wielkiego, zbytniego, bo niektórzy to lubią, jak na tej choince jest tak naćpane, jak to się mówi, wszystkiego, a ja Wam powiem, że wolę tak, jak jest tak luzu więcej. Teraz trzeba, kurde, rozplątać te lampki, a to oczywiście, to nie jest tak, Piotr, kurwa, to trzeba siednąć, to trzeba na spokojnie przede wszystkim. No, ale najważniejsze, to co by pod tą choinką było dużo prezentów. Mam nadzieję, że już że byliście grzeczni i że Was tam odwiedzi dzieciątko albo tam coś innego, bo u nas jest dzieciątko, u Was to tam jakieś gwiazdory, nie gwiazdory. Dobra, i tu jest takie wejście, a po co w sumie to tak? Nie wiem, ciężko stwierdzić. Dobra, to zaczynamy od góry i, moi drodzy, ruchem okrężnym, tu to kopnę, robimy. Tu to tak skryjemy. I cyk. No i co powiecie? Haha! Tu detale jeszcze troszkę, tu, że tak, tu to tak. A to można tak. Tak można, Tu chyba też zresztą. Ja, tu chyba akurat nie. Można tak. Tak. A były to wianoczne lampiczki. Tak zwane kety raczej sobie oszczędzimy.
Teraz pora na glaskule, czyli bombki. I tu mamy wszystko tematycznie utrzymane w stylistyce srebrno-niebieskiej. I to, moi drodzy, srebrna, niebieska. No i cyk. Pod taki Christbaum dzieciątko pewnikiem podciepnie w pierony geszynków. A jeszcze tutaj bombeczkę. To nie wszystko. Jak chodzi o święta i prezenty, to jest jedna niesamowita świąteczna okazja. Jak wiecie, albo i nie, to się teraz dowiecie, na Gogu już od pewnego czasu trwają wielkie świąteczne wyprzedaże. I razem z Gogiem, z kuli tych świąt i wyprzedaży, zorganizowaliśmy taki konkurs. Słuchajcie, razem z tym filmem na YouTubie, na Facebooku jak zawsze pojawił się post. Waszym zadaniem jest pod tym postem napisać, jaką paczkę, taką stworzoną przez was, 3 gier, podarowalibyście i komu. Znaczy, że piszecie tytuły konkretnych 3 gier i komu byście je podarowali, na przykład dziewczynie, chłopakowi, przyjacielowi, przyjaciółce. To piszecie pod postem i potem 27 stycznia na streamie ja wybieram najciekawsze odpowiedzi. Pierwsze miejsce wygrywa 3 gry, wybrane właśnie przez siebie do tych konkretnych osób, plus grę niespodziankę, a drugie i trzecie miejsce po grze niespodziance. Pod spodem pod tym filmem wam ten post jeszcze ekstra podlinkuję, a wy po prostu tylko piszecie, jakie 3 gry, komu i dlaczego. I 27 robimy rozwiązanie, a wy dostajecie nagrody. I to tyle ode mnie, moi drodzy. Dziękuję wam pięknie za uwagę. Życzenia na te święta i nowy rok jeszcze będę wam składał. Także czekam na wasze komentarze. Życzę wam powodzenia w konkursie i do usłyszenia.